Аилатәара аарту Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иааиуа аиааиреи ахьыԥшымреи рымш Аԥсны жәлар зегьы ирыдиныҳәалеит. Азин сышәҭ, гәык-ԥсыкала, уаҵәтәи амш аныҳәа ду, ҳажәлар зеиԥшу аныҳәа ду ҳаԥхьа ишьҭоуп. Аныҳәа гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәаларц, шәара нашәыдкыланы ҳажәлар ҽаанбзиала инеиаат ҳәа раҳәара азин сышәҭ. Иахьа уажәраанӡа ҳҳәынҭқарра кьыс амамкәа аизҳара мҩангылоуп. Ҳақәҿиарақәа иҵегьы еиҳазар ҳҭахгәышьоуп, аха убыс иҟалааит, иаарласны ачымазарақәа иҟоу наҟ иԥхьабо, ҳгәы иҭаку аус дуқәа, аус бзиақәа рынагӡара ҳахьӡо, ҳауаажәлары ақәҿиара рыманы, ҳҳәынҭқарра аизҳара аманы Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала инеиааит, ҳауаажәлар ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы изаҳауа. Аныҳәа атәы анаҳҳәа, иаҳхашҭыр ҟалом ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, абри аныҳәа ныҳәан иҟазҵаз, избзоуроу, ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, аиашьара нхыҵ-аахыҵ, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз џьанаҭ кылҵ Анцәа ириҭааит, макьана ҳаизара ааҳмырӡац, апрезидент дшәыдныҳәалеит. Аха саргьы абра аибашьра иалахәу аӡәы ԥҳәызбак дыҟоуп, абри ҷыдала лыхьӡ сымҳәар иашам, ҳлыднамныҳәалар иашам, аибашьра иалахәыз ӷьеҩҳәа ахацәа аҳәса ирылагылаз Надиа Ашәԥҳа, ҽаанбзиала бнаишьҭааит, бгәы бзиа, бхы бзианы. Анаҩс амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рахь ииасит раԥхьа аҳазалхратә ус аҟны административтә бзинеилагарақәа ирызку ахәҭаҟны Аԥсны азакәанԥҵаратә актқәак аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан апроект иахәаԥшит, уи актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Мы все нормы, которые касаются административной ответственности за нарушение в области таможенного дела, из Таможенного кодекса исключаем и включаем в Кодекс об административных правонарушениях. Это позволит, помимо того, что снять противоречия, потому что при привлечении к ответственности непонятно, по нормам Таможенного кодекса нужно привлечь или по нормам Кодекса об административных правонарушениях, тем более там санкции разные, с одной стороны, и позволит распространить нормы Кодекса об административных правонарушениях, общие нормы, да, то есть что такое административное правонарушение, общие нормы привлечения к административной ответственности, в том числе на нормы, касающиеся административной ответственности в области таможенного дела. Кроме того, включая эти нормы в Кодекс об административных правонарушениях, мы те внутренние противоречия при привлечении к ответственности тоже снимаем, которые были сейчас в Таможенном кодексе. Аилатәараҿы ализинг азы азакәан апроект иахәаԥшит, уи аинвестициақәа рформа арҿиареи аинвестициатә процессқәа ирылахәу рзинқәа рыхьчареи азԥхьа гәанаҭоит. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Азакәанԥҵаҩцәа Аԥсны аконтрол-кассатә техника ахархәаразы ақәҵара иахәаԥшит. Аппаратқәа еиԥҟьарада аусуреи аинформациа аидкылареи иахьынӡарылшо иазҿлымҳан. Уи аганахьала адепутатцәа ргәаанагарақәа анырҳәа, ақәҵара ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. У нас главной проблемой является учёт выручки. И введение, значит, контрольно-кассовых аппаратов, которые будут давать информацию в режиме онлайн о происходящих сделках и транзакциях, позволит нам выйти на совершенно иной уровень. И в части налоговых поступлений в бюджет, это первый вопрос. Второй вопрос, не менее важный. Реализация данного закона и данного проекта позволит нам провести оценку на предмет эффективности нашего налогового законодательства. Это и новый закон об упрощённой системе налогообложения. Анаҩс Жәлар Реизара адепутатцәа 2029-тәи ашықәсазы атәыла аконтрольтә палата аныҟәгараз 37 754 000 мааҭ рзы шьақәыргылараз ақәҵара иахәаԥшит, аха абжьаҭара аҟынӡа ианеиуа ирыдрымкылаӡеит. Иара убас адепутатцәа ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы алаку аппарат 2029-тәи ашықәсазы абиуџьет смета рыдрымкылаӡеит. Арҭ аҩ-зҵаарак рзы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, ацәажәарақәагьы ахылҿиааит. Азакәанԥҵаҩцәа зхәаԥшыз азҵаарақәа рыбжьара иҟоуп Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы 12 гектар адгьыл ақыҭанхамҩатә ҵакы змоу акатегориа аҟынтәи ааглыхратә ахь аиагаразы ҳтәыла аминистрцәа реилазаара ақәыршаҳаҭра, уи азы адепутатцәа рыбжьы рҭиит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.